Що це? Нове вино? Мгм. Звичайний Adventure Mode. Это первое лето. Натисните трехугольник, прокинул, причем не
І тут як у нас Гарзіні, ми зараз будемо звати її. Бего. Не ведаю, чому налево пошла. У меня такой инстинкт, что звичайно ты завсёды идешь слева направо, и поэтому треба проверить, что слева. Я могу стрибать. А у меня є дэш. Мгм. Іншої кнопки пока ничего не робить. Дабл джамп. Яна, поехали, долго стоишь на крыже. Прыгать. Яна, так само прыгай со мной. Мгм. Попадаю смело в трехугольник. Всё добре. Все тримається. Крикла трималась. І у тебе все тримається. Ну что, у меня не так з мікрофоном тихо, маєш на увазі, або ён там щось не робить. Зараз послухаю. Один, два, три, четыре, пять. Слово зажовує, ну гэта, мабуть, уже зараз. Ось так ось поспробуємо. Один, два, три, четыре, пять.
Зараз, я вроді все добре. Ну, чую через телефон. Мгм. Дякую. Тихо упала на низ гульнёй. Но я хочу, каб гульню добра было чуць, таму што яна тут так ціха гаворыць, ну, галоўная гераіня. Амаль шэпча. Рыбку мы кормили бочки, тут мы кормим Неве фрукты. Ну, можна музыку, но тут у гэтым і вся соль, што типа яна павінна музыка быць на першым плане, потым гукі ўжо астатнія прырода там персанажы. Не ведаю, як гэта гучыць. Дарэчы, вітаю Люсі Вэл. Дзякую за тое, што завітаў. Ну што? А? Мгм. Давай, у тебя атрымаецца. Ой, вось бы зрабіць у твіче мікрафон асобны стрым, і каб кожны проста гэты глядач сам сябе мог рабіць мікрафон гучней або гульню гучней. І так гэтага ўсё густаўшына.
Дикі, гігантські. Ой. Гэта у меня так лайнова стрым працуе. Ну, маю на увазі, што гульня фрізіцца. Ну ладно. Мгм. Ну, зусім капець якийсь. Я зараз бачу на твічі. Ну, тады магу паспрабаваць гэты зрабіць 30 кадраў, калі тут хтосьці є. Таксама так всё гэта фрызіцца? Або не? Або гэта ў мяне у тэлефоне. Квадрат. Атакувати. Угу. Здоров'я повертається. Можна повертати, коли комбо виконувати. Я хочу туди далі наверх. Ладно. Нельга. Не, гэта не справа. Зараз гэта заберу і паспрабую стрым перезапусціць ветачку. Не, Нева сюди не зможе тратить. Угу, бачу сейф. Зараз перепинок маленький. Так.
Ну, ось, наприклад, зараз так паспрабуем. Я немного зраблю гульню цішэйше. Вось. Калі не атрымаецца, то тады прыйдзецца стрым перазапускаць, рабіць яго ў 30 кадраў. Вось. Ну, ладненько. Працягваем. Вітаю у прибуль. Нева. Ну, я зараз скрутила яшчэ раз. Так, тут ж є. Мгм. Ну, зараз я ж скручу. Так, где ОБС? ОБС не тут, ОБС тут. Ну, ось так, наприклад. Мгм. Протягиваем. О, гэтыя штукі яны, як у Hollow Knight, выставляюць, восстанавливаюць маё хп і стаміну. Вверх и вниз я не могу бить. Нева. Грала в Death's Door? Не, но яна у меня є. Я зараз зрабіла у себе в описанні такую штуку, ну, додала. І там, типа, гульні, у які я хочу погуляць. Вось. Ну, гэта тыя, іменно я там флажочки повесила, што гэта бэклог, ну, то бок яно у меня ёсць, но я яшчэ не гуляла. Вось. Ну, набытыя прям. Нева. Учора бачу, гарна шпілка, мабуть, і сам паіграю. Так, я таксама чула, што яна вельмі добрая. Нева. А дзе Нева?
Перший ворог. Добре. Неба. Зовсім мікрокова. Linda Lucas Tude Zikuis Ofala U. Хм. Дякую велике за фоллоу. Этой тени, они як быццам из раслін вырастали, выходили. Мгм. Мгм. І гэтый лік, як быццам з расліны. Бачу.
Где Нева? Ну, ховається. Добре. Нева, отойди. Окей. Never. Угу. Далее мы не хотим идти. Пошли. Never. Бежим. Добре, що я можу далі спростити. При стороні. Мгм.
Не чіпай небо. Ліс. На задние триггеры так само перекатываешься. Neva? Я тут. Neva? Neva? Что робить? Ну, пакуль я толькі далей магу пайсці. Ты. Neva? Не та кнопка. Ой. Ой. Беку. Все добре. Все буде добре. Мене пожались.
Мені цікаво, сюди не прийти? Never. Never. Ой. Платформинг. Я не ведаю, што гэта зрабіла. Ну, мабыць, штосьці зрабіла. А цікава, тут нічога няма? Мгм. Мгм. Я бачу, што трэба рабіць. Ой. Ну, яно тут слишком широкое гэтае. Ну ладно. Never. Одинела.
Щось горить. Тотем? Тотем, тотем. Ага, ти що робиш? М. Спочатку гэтага заробім. Як гарно. Назад. Вы же не хотите мне сказать, что это босс-файт? Это босс-файт. Бежим. Глава другая. Осень. Нева выросла. Нева уже не маленькая щеня. І її вже роги такі, як ветки. Або як дерево маленьке. Ну так. На свою маму або тату. Похоже.
Она может быть невидимой. О. Я сподеюсь, она больше не будет такой пугливой. Мне здаецца, гэта тая ж самая лакацыя, дзе мы пачыналі першую. Так, так. М. Фрукты ўжо дрэнныя тут. М. І вада дрэнная. Дрэвы ўжо все чорныя. О, гэта гэтыя ворагі. Яны таксама сталі кветкамі, калі мы, мабыць, босса перамаглі. Колькі іх тут. А мабыць, гэта мы іх всех забілі. А, угу. Не, а? Зноў дрэнная ежа. Ева таксама можа зараз дэшыцца. Так, адпускай. Яна нас хіляе. Яна ўжо і атакуе і можа нас пахіляць. О, як чудова. Дзікі. Всё з імі добра. А аленя мы не бачылі. М.
О, я могу лазить по стенам с этими, с белыми ветками. Так, так. М. Вниз либо наверх. Внизу клеточка. Я хочу слева поглядеть, что слева. М. Дякую. Где? Мгм. Ой.
Ой, божечки. Вітаю всіх рейдерів. У нас тут босс. Мені від гнева. Живі. Mouse raids elite 81 Z6 Glodachimi. Scared face. Вітаю. Пробачте. Ой. Та не за рейду. Вітаю, гімонки. Так, опошня жизнь. Да блин. Не вы. Не вы не готовы. Ну, щось це тяжко. Угу. Доброго луркання. Пробачте. У меня звичайно є скіл. Ось. Просто я його десь... Десь ти загубила. Ура! Ну, гэта был такой міні-босс. Угу. Приємного питья, п'яні. Ладно. Нева жива, жива. Все добре. Дякую. А слева что? Щось цікаве. Мені цікаво вниз. Ладно. А назад я вже не траплю. Ну, ми ніколи не побачимо, що там правій було.
Угу. Мінус один. Ой. Ну, давай ще раз. Угу. З лівої простий. Ой, ні. У меня питание, як мне отшипиться от этого? Потому что вообще в самом низе я нажимаю вниз, и я не могу отшипиться. Я могу только стрибнуть. А? Помылась? О. Ось ми повернулись. Зараз поглядим, що тут справа було. А, тут треба дві включити. Ми зараз лівою включили. Тут були фруктики.
Ну, только не летающие. Ух. Угу. Так, улучшимся. Мгм. Нет. Ну, я вот говорю, влево так само. Мгм. Ну, амаль. Ой, Ну, тяжковато вже, коли їх двоє. М. Ей, як я не допрыгнула, ви що? М. М.
Угу. Тут ні. I see. Угу. Тут таймер. Мгм. Мгм. А, блін, на той бок треба було. Я т- М. Ем. Мгм. Так, сюди, чекаємо. Оп. Ура! Мгм. Вверх, вверх. Нет. Упс. Я отложила геймпад такая. Гляжу мультик, все добре. М, Промахнулась. Пробачте. І саме почав. Ладно.
Цікаво, що тут зліва. О, веточка. Угу. Діки бігуть. Лево. Мгм. Тик ветки чорні усьо. Тут заражають. Всё. Лево. М. И они уже мертвые тела, мне здається, усиляются. Я так живу. Мгм. О, оленя еще живое. Только не умирай, плиз. Зараз на моих очах. Мгм. А яно в эту синеву дожить. М. Зрозуміла. Я думала, что это ворог. А это не ворог, это платформа. Окей. Так, не-не-не. Не подходите, это дико. Не-не-не. Блин.
Ой, я думала, там щось буде. На кшталт таємниці або квіточки. Ёкала, ёкала. Ще один файт. Хм. Досталось. Бусли. М. Угу. Треба чекати, поки гэты вороги з їх не вилізуть, і тоді тільки можна. Ем. М. Бачу. Я не поспела троих под шар забить, и яны усилились у Дика, тому 3 разы. Never. Never.
гэтага, не? Neba? Neba. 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 То есть яна лаецца і не хоча гэтага дзіка ў клеткі ператвараць. От сюжэт. Я павінна была штосьці зрабіць. Што я павінна была зрабіць? РБ націснуць. О, яна саманаводзіцца. Я бачу. Давайте зараз дзіка, мабыць, уже ператварыць можна было. А не, ён уже ператвораны. Ну, на ўсялякі выпадак. Не, можна. На гэтай ноце я зараз зраблю перапынак хвілін 5. Вось. І мы працягнем. Піу. Эти новости здесь никогда не закончатся. Твои повести не напишутся. Струны рвутся клочьями, стихи творятся странными накануне сезона цунами. Останется так же загадочно любим. В нем пропадают такие девчонки. Оставаться, ночевать в нем одним.
так же загадочно любил. Днем пропадают такие девчонки, и нам оставаться, ночевать в нем одним. Прогуляла всю ночь, от вечора аж до рання. Прогуляла всю ночь, себе показала. Пісні мої пісні, дівесі подіну, соберу фартушок у полі Росії. Як не буде добра, то я позбираю, як не буде кепська, то позабиваю. Горить душа, горить і палає, свого міленького гукає, шукає. Голуб міл, голуб, я готова. Ти почуй, як звучить моя мова. Мова, мова. А за мною молодою, то всі хлопці кипять. І старий, і багатий, дурний, бородатий, свіщат. Шумять верби, каля греблі, що я їх садила. Я дівчина милого тіла, кого захотіла міла. Коли хочеш мені маніть, заткнись, заткнись. Коли хочеш мені маніть, заткнись, заткнись. Забудь про мене і заткнись, заткнись. Забудь про мене і заткнись, заткнись. По садочку хаджу я, хаджу. Круту м'яту саджу я, саджу. По садочку хаджу я, хаджу. Вкусних яблук хаджу я, хаджу. Прогуляла всю ночь, от вечора аж до рання. Прогуляла всю ночь. Я зігала Катя розбавку, то лятучий крача. Дожидала свого міленького, на ганочку пристала. Тяжка, тяжка мама, важка, важка мама, на що роду дала. Тяжка, тяжка мама, важка, важка мама, на що роду дала. Вон, чорними бровами кивне, моргне, чорними очима кивне, моргне. Ей, а чого ж там вон? Вон моргає очком. Не пускай маті, до нього зайти, з ним повечерати, ночі дочекати, моя маралаті, тільки не чекать, не чекать. Верня його любила, буйним ветрам жалелась. Волосы тягнутся, ха-ха-ха, смеются, бьются, водят густо-густо, распуста. Коли хочеш мені маніть, заткнись, заткнись. Коли хочеш мені маніть, заткнись, заткнись. Забудь про мене і заткнись, заткнись. Забудь про мене і заткнись, заткнись. По садочку хаджу я, хаджу. Круту м'яту саджу я, саджу. По садочку хаджу я, хаджу. Вкусних яблук хаджу я, хаджу.
Все, ми притягуємо. Бачно? Бачно. Мгм. Так, так. І ось так. Все, ми притягуємо. Never. Тут щось є. А, ні. Ладно. Ні-ні-ні. Ні. Дякую. Мгм. Мгм.
М. А, мгм, бачу. Нет. Нормально. Нет, только не оленя. Ну, тут я нічого не могла зробити. Один біг, другой атакував. Хм. Тут один.
Небо? Где она? А, вот. М. Мгм. Ну, гэта прям як рис выглядае. Вось гэтая лакацыя. Ну, у іх головы як бутоны сталі. Гэта маці Невы, якую забілі ў першай кат-сцэне? Гэта типа, мабыць, з яе гэта всё ідзе. Ну не, гэта фігня яе і загубіла. Гэта няма сэнсу. Мгм. Ну, мабыць, яна зараз уселіцца і ў яе труп. Мгм. Небо. Што гэта за іншаземныя тэхналогіі? Цікава.
неприємне. Чари. Мгм. Ну, я на теле. Так, мать, его сеновые усилились. Пастка. Так повинно було? Стариться. Но там была кветочка. Я хочу ее собрать. Все? Нет.
Так, не хочу это собрать. Нет, нет, ну, я все нажимаю. М. Ну ладно. М. Нет.
Як?
наприклад, сюди. М. Гэта босфайт. Я вернула. Мгм.
Гэта быў сон. І нева зноў падрасла, мне здаецца. Глава 3. Зіма. О, прикольно. Ну, у нас уже 2,5 гадзіны ідзе стрым. Так што я думаю, што гэта добрае месца спыніцца. Я не ведаю, колькі тут глав. Мне здаецца, 10,5, максімум 6. Так што працягнем уже потым. Ну і заадно пагляджу, як гэты стрым атрымаўся. Мне здаецца, уначале там лагала дзіка, но зараз вроде норм, раз ніхто нічога не піша. А мы все пашлі з гэтага лагаючага стрыма. А можа і не пашлі. Ой, дзякую, Люсі Вэл, ты заўсёды тут. Так прыемна. Так, ну што, конец. Только не тормози. Окей. І зараз музычка. А музычку не хочеш штосьці працаваць? Музычка. Так. Тум-тум, тум-тум. Окей. Зараз будзе працаваць. Что, наконец, мы включим? Тын-тын-тын-тын. Spotify є. Так. Ось. Все, дякую всім за прагляд. Так добра, што тут няма дыалогаў, не трэба нічога перакладаць. Мне гэта так падабаецца проста. Просто цудоўна. Іскарка, прыгаўка, націжкаю мамкі, іскарка, прыгаўка, націжкаю мамкі скакнула. Прыгнула, к мамкі на ручкі скакнула. Прыгнула, к мамкі на ручкі, шануй мяне. Мамонька, последний вечер, шануй мяне. Мамонька, последний вечер, а заўтре.
вышивши. О, мабуть, ми у рейд навіть пойдемо зараз. Секунду. Угу. Так. У нас є декілька гульній. Ну, є Шагрель, якось стримить цивілізацію. Є Кривченка, яка стримить Dragon Age Origins, но без мікрофона. Є Тукарвульф, Death's Door. Є платва у Elden Ring. Ай, і у мене чат вибився. Дякую. Аплікації Твіча на телефоні. Застукатели, загрукатели, вороные кони на дворе. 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 Для чого протягуєш гулять у гульню на смак, та що кров тобі покусують шию на волю?